Jo la bimba vele ca, blancje e rosse dute a boât, e l'Armando mostacjon, cul cjambiel e un gran nabot. Co l'Armando va polsâ, pin scarfe intal armâr, e tu puedis stâ sigûr che un biel zûc al tire fûr. Drin, drin. Pronto? Sì, glielo dico subito. Dai po, sveiti. A ere Rosite la gjatute al telefono. Plene di rafredôr. O larai a cjatâle. Cui isal? Jo. Ven dentri. Aciu! Ce ti sucedial? O stoi benon. Aciu! Beh, cuasi benon, ma no pues beti il nâs di fôr. Ce vûtu che o fasìn alore? Mi plasarès viodi il filmut dai miei parincj lontans. Ideone, o cor a cjoli il proietôr. Podistu studâti il lusôr, par plasê? Subite. Clic. Cjale li, gno cusin, il leopaudo. Dut in gale. E Mataran ancje. E cui ise chê chi? Mê cusine la Tigre, po. E ài mâl tal cjâf? No, al è dome il so fazoleton. A è une tigre indiane. E chel li al è il leon, al ven da la Afriche. Mamute sante, ce pôre! Ma no, che al è un simpaticon che mai. Nol finìs mai di scherçâ. E chiste? La pantere, e chê nere. Che a ere nere lu savevi di bessole, sâtu. Viodistu ce sdrume di cusins che o ai. Sì. Tra cusine che altri tu mi âs tacât il rafredôr. Miôr che o torni a cjase. Ok. Clame subite Colombino. Disi che al vegni a cjatâmi. Miôr preparâsi intant. Chel chi no, chel chi no, chel chi no, chel chi no, chel chi no. Aci, aci. Spiete che ti fâs viodi ce rie di cusins che 'nd ai. Eco, chel li al è il pimpardo, aci. E chê li la tigripa, aci. Il pipaleon, aci. E la pipera, chê nere, aci. Ce cusins e cusins, no tu viodis che tu sês tu chê li? Parcè? Parcè che a son ducj plens di rafredôr come te. Aciu! E tu alore? E cumò ducj a mangjâ, che la pimpe e à tante fam. Se la storie ti à cjapât, a riviodisi e maman.